Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, jumpa lagi dengan saya Kang Pro Official. Sini saya masih di Nganjuk, tepatnya di Singokromo, air terjun Singokromo. Wah, kancane bagus. Kita berada di air terjun Singokromo. Jelas yang di bawahnya masuk kok tempatnya. Ini berada juga masih berada di hutan bukit sawan. Ini airnya juga masuk ke bawah sana. Nanti sana juga ada air terjunnya yang sebelah sana. Ini air terjun Singokromo. Tempatnya curam, kalau kesini hati-hati. Hutan belantara. Sudah mulai ada pembangunan sedikit-sedikit. Ini air terjun Singokromo. Serabus-abus nek kene iki. Nah, ini kayak es. Sini kita juga bebas mau nginap di sini boleh, atau kita sekedar wisata baik wisata biasa atau wisata religi juga bisa. Ini tempat istirahat, kesel-kesel setelah istirahat nggak apa. Bermunggah kesel istirahat dhisik mari ngono mandi air. Jangan lupa subscribe, like, dan komennya untuk mendukung channel ini biar cepat berkembang. Ini malam
malam pun buka, boleh masuk 24 jam. Oke, terima kasih, sekian dulu dari saya yang Official. Sekali lagi jangan lupa subscribe, like, dan komennya untuk mendukung channel ini, dan jangan lupa juga nyalakan loncengnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu dan salam sukses terus.